Hey, kwaze kwanzima for unomtiritiri bethunani ngoku sesimva ekhala esithi uMpumelelo akasamameli. Kaloku wekade emamela ngela xesha ke babesebathathu, inguye nayo noVuyokazi, kwaziwa neplan yoba makuthiwe uNosipho nanku i-girlfriend kaMpumelelo yi-virgin, uza kwenziwa u-first wife, abe ngunkosikazi wabantu abadala. Jiki uTirelo uyasixelela ngoku apha ku-season 3 ba hayi akho nto ya-virgin. Xa ethetha ngayo uba kwangekho nto ya-girlfriend yi-virgin ngoku. So kwacaca ukuthi nyhani yayingekho into kaNosipho cause nophela kwe-relationship kwaveske kwaphela nje bebuza uSneh uMpumelelo ngento yotshata kwakhe, notata uMosamseleko embuza uSneh nezinye izinto, kodwa khange kubuza uba yaphelela phi into kaMacele kuMpumelelo, meaning nyhani yayiyinto nje yoba kususwa uVuyokazi. But ke ngoku into embi yenzekileyo into yoba uMpumelelo ujikele uTirelo lo bebekade ke ngoku bemamelana bekunye bevana, especially ke ngoku izinto zibheda for uMpumelelo noVuyokazi. Nyhani uVuyokazi wathi hayi ke yena kuba akuzoba njalo uyehlukana noMpumelelo, but ke uVuyokazi wabechaza nezinye izizathu ke ezimenza bahlukane noMpumelelo. uMpumelelo angomntu ukwazi umbonisa wenza unothanda kule nto esizithembu ayizamayo. Zizinto ke phofu ngoku ezibonwa nguTirelo, uTirelo azikhalazelayo. Ezazikhalazela nguVuyokazi ingathi uVuyokazi ungumntu ongamameliyo, ungumntu onenkani, ungumntu olawulayo. Wahamba ke sana waplana into yoba ngaba ahamba ayomlobola engakhange axele uTirelo. Izinto zitshintshile ke ngoku njengoba nibona uMpumelelo udibene nentombi entsha, uAmahle, intombi yomZulu. uTirelo uzibonele efowunini. If ebengakhange azibonele efowunini kaMpumelelo ebezawuthuka naye xa sele inobebona on TV baselotyoliwe okanye ke ave ngaloo mntu ava ngayo mhlambi efemelini. But still ke ngoku uye wabona efowunini. uMpumelelo wathi nangoku ehambe yomcela uAmahle akamcela uTirelo. uTirelo uve kwi-meeting esele ngoku ebebenayo notata uMosamseleko ebethuna kakatshati notshata, sebesezimithingini kuxoxwa iingxaki zabo zomdyolo nguMpumelelo nguTirelo, utata uMosamseleko. Sisezawuthetha ke ngayo loo meeting separately, but hayi ziyakhala for uTirelo. uAmahle ke ngoku utshatiwe, meaning ke ngoku uzaba ngumamkhulu, because kaloku umntu olotyolwe kuqala nguye umamkhulu. Azukwazi ngokuba ngumamkhulu but bekuyocelwa kuqala kulo Amahle. Andiyazi noba ke ndiyabhidanisa, but notata uMosamseleko nimve esitsho uthi uAmahle ke nakakaqondi uba uTirelo uzayivuma loo nto leyo enziwe umamkhulu. Why? Noba uAmahle ke ngoku mhlawumbi kho nto yaziyo ehambelana noba uTirelo efuna uba ngumamkhulu, nangona wayethe yena akayikhathelanga into yoba ngumamkhulu iza nantoni loo nto leyo. But then ngoku kutheni uAmahle esithi uTirelo soze ayivume loo nto leyo uba enziwe umamkhulu? Because kaloku siyayazi kuthiwa abevani. Uyachaza uTirelo uba kungenxa yobuMpumelelo uthatha iindaba zabo azidiskase noAmahle, which is the same thing ke uMpumelelo wayenza, ediskase iindaba zakhe noVuyo kunye noTirelo. So ngoku sana uMpumelelo wenza le nto ebeyenza kuVuyokazi uyenza kubani? KuTirelo. ngoku sana akukho nto ityhuthi. Yeyi, hayi sela khange ndicingele uba izinto zawujika kwamsinya kangaka. Bade bathi ke abantu on social media ba uTirelo unomntana kunye nendoda etshatileyo. Yho! Kanti nitsho ke nake bethi nani banicinga ntoni ngale nto yenziwe nguMpumelelo watshata kunye noAmahle menza umamkhulu, phofu engeyo-virgin. Naleyo sayidiskasa kwividiyo yayo yodwa. uMamgobhozi uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.